Viia lava le Atua i lenei aso fou, paga lava le matagofie o le agalelei o lo tatou Tama i le lagi. Fai foi o toe maua lenei avanoa taua, mafai foi o tatou toe feiloai mo se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa lea i le Aiga. Viia lava le Alii, fea lava o e mafuta mai ai, tonu o lenei atunuu o Niu Sila, o atunuu e mamao, tonu foi o maota ma laoa, o tonu o lau taavale, tatou te tuufaatasi lou finagalo ma lou loto ma tatou faafoi e faafetai i le Atua. O ia lava na faapena ona ia aotaitaiina lo outou soifua ma lou ola, fai foi ona tatou toe feiloai i lenei aso fou i lona alofa ma lona agalelei. Faafeiloai faapitoa lava i lenei taeao i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa, faapena foi ona ofo alofa ma faafeiloai i le paia maualuga o le tatou atunuu. E le gata ia te outou uma lava o mafuta faasuafaina i tonu o aiga, ia o tamā, o tinā matutua, o fea lava o faapena ona mafuta mai ai tuaasinasina o le tatou atunuu, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Faamalo lava le tapuai, o le tatalo, pei lava ona le faagaloina ia te au i vaiaso uma, ona ou te talitonu lava le tele o lo outou sao ma lo outou alolofa ma le agalelei i o tatou aiga. O outou tatalo, e le gata i le itu faaleagaga i talosaga molia, a o lo outou i ai mo outou alo ma tatou fanau po o fea lava le atunuu, faapena outou o se taitaiga alofa o lo o faapena ona outou i ai mo le fanau, ma fanau a fanau. Viia le Alii i lo outou soifua manuia. Tatalo lava i faafualoa e le Atua soifua ia lo outou soifua laulelei mo galuega lelei uma e le gata i aiga, a o totonu foi o Ekalesia o lo o outou tautua ma galulue ai. Ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele i le aufaigaluega a le Atua, totonu o fatafaitaulaga uma lava, faamalo faafetai o le tautuaina o le Alii o tatou auauna ai, o le viiga lava e ave i le Atua ae faamalo lava, pea lava le tafa o le lalolagi o faapena ona outou faafalelemalu ai, tatou galulue ai aua le finagalo o Iesu Keriso. Faafetai ae faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava vaega uma lava o le lalolagi o mafai ona mafuta mai o tatou tagatanuu Samoa, o lou aiga ma lou foi aiga, omaia tatou faafetaia le Atua, aua ua aulia foi lenei aso fou, faaopoopo i lo outou soifua ma lou foi ola. Faaumiumi lava se tala, ona e tasi lava se taeao, ia ou te oo mai ai foi ma tatou mafuta, ia aua le faaopoopoga o tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Faapena foi e le mafai ona ou faagaloina le faafetai ma ou faatalofa atu ia te outou tatou faipisinisi i totonu o Niu Sila nei, ia ma nisi foi atunuu ua tuua Samoa. Toatele lava, tuua Samoa e faimalaga i atunuu e mamao, atiae le manuia mo aiga, tauivi mai aiga talavou. Ou te tautala foi au ona o au foi o se tasi o ia tagata, ma outou uma lava. Na ou sau foi au mai Niu Sila i tausaga e tele ua mamao, faatasi ai ua atinae ai aiga. O le faanaunautaiga ia manuia o tatou aiga. Ae ou te faafetai atu ai ia te outou o faipisinisi e le mafai ona aluloa sau tala. Eseese vaega o faamanuiaina ai e le Atua, ae pei lava ona ou faamamafaina, a ta'u leleia, faamanuiaina le tagatanuu Samoa. E fiafia uma lava tatou, o le mea moni lea. Pe tatou te aiga po o le a, ae ou talitonu e aiga uma tagata i le alofa o le Atua. Ae tatou te mitamita, faamalo lava, faafetai le tauivi, o le aiga lena, o le finagalo lena o le Atua i le mea e i ai lou aiga i lenei vaitau o le soifuaga. Faamalo le galulue, loto tetele, tele fesuiaiga i le lalolagi o lo o outou soifua ma ou ola ai nei. E oo lava foi i galuega faapisinisi, ua tele suiga, ae ou talitonu e avatu e le Atua le poto ma le atamai, faafoeina ai tulaga uma lava ina ia manuia a outou pisinisi ma galuega. Leai se galuega e faatauvaa. E fai lava lau tala lea, e leai se galuega e faatauvaa. So o se galuega ua valaauina ai outou le aufaigaluega, nisi ua malolo mai na galulue i le po anapo, ia maua se faigamalologa manuia i lenei aso, nisi foi le aufaigaluega, ae maia le Atua le atamai ma le poto, faafouina le soifua e auauna ai so o se galuega. E leai Leai se galuega e faatauvaa le finagalo o le Atua. O lea ia faamanuia tele lava le Atua i so o se galuega pei ona feagai ai lenei aso. Upu masani lava e tautala ai lou nei gutu i taeao uma faapenei, e fiafia e faitauina se upu mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lou foi aiga e taitaiina ai i tatou. O lena tou te faafofoga i ai, vaega eseese totonu Ekalesia, totonu foi o lenei alaleo o lo o taulogologo ai ma laugaina atu le upu o le aufaigaluega a le Atua. E mai foi la le toe tepa i le aiga, e ui lava e tasi lava si itula mo au vaiaso taitasi, ae taua foi ia te au ona avatu se upu mai lenei polokalame. E i ai lau Tusi Paia e mafai foi tatou faitau, o le lautusi o Salamo e 63, mai le faaulutalaina, o le naunau-tele o Tavita i le Atua. Faapea le faitauina, Le Atua e, o lou Atua lava oe. Ou te ala saili ia te oe. Ua fia inu lou agaga ia te oe. Ua ou matuā naunau atu ia te oe i le nuu naumati e lailoa ai, e leai ni vai. Ia ou iloa lou malosi ma lou mamalu, e pei ona ou iloa oe i le malumalu. Auā o lou alofa, e sili ona lelei lea i le ola. Ou te vivii atu ia te oe i ou laugutu. O lea ou te faamanu atu ai ia te oe a o ou ola. Ou te sii atu ou lima i lou suafa. E pei seʻi o le gao ma le mea lololo, ou te māʻona ai lava au. E vii atu foi ia te oe o lou gutu ma ou laugutu, e alaga ma le fiafia. A ou manatua oe i lou moega, ou te mafaufau ia te oe i leoleoga i le itupō. Auā na fai oe ma fesoasoani ia te au, ou te olioli foi i le paolo o ou apaau. Ua pipii atu lava lou loto ia te oe, o lou aao taumatau foi ua taofiina ai au. Viia le Atua i faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Pei ona faapena ona lagona o le auauna ia Tavita, atonu e faapena foi tatou. E ese le matagofie fai mai ua matua naunau atu lou loto ia te oe, ua ou fia inu pei o lea ou te le nuu naumati. E faapena faanaunautaiga o tatou loto mo le Alii, tatou talitonu ma faafetai, tatou te malu i ona apaau ma lona agalelei ma lona alofa i lou aiga ma lou foi aiga. Ae tatau ona tatou vivii ma faafetai ma faailoa atu ia te ia, o ia lava o le tatou Alii tatou te malu ai. Faafetai le alofa lea o le Atua, lea na manuia ai lou aiga ma lou foi aiga. Lea foi ua toe maua ai lenei taimi taua mo le tatou polokalame o le toe tepa lea i le aiga. Viia le Alii. O a mai o tatou aiga lenei vaiaso? Ia e eseese uma lava, a o le agaga ia te au lenei taeao, pei o le upu o lenei tusi e tatou te naunau ma faafetai i le Alii, matagofie o le Alii. O lo o faapena fai mai, a ou manatua oe i lou moega i le itupō. O le mea moni lea. Maea mai feau ma galuega tatou te omai o tatou malolo. Talitonu lava mo le toatele e fai lau tatalo e faafetai ai. Tonu foi ua aoaoina, toe tepa i le aiga. O manatua ea ma tatou manatua pea ia aoaoina outou alo ma lau foi fanau, ona o le polokalame o le toe tepa i le aiga. O itu uma lava o le faamanatu, i le itu o le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Po o tatou manatua ea i pō taitasi, pei ona fai mai la Tavita, a ou manatu ia te oe i lou moega, i leoleoga i itupō, o tatou manatua ona faafetai i le Alii i Lona agalelei. Pe lava na avatu ma le loto maualalo ma le faaaloalo tele lava. Tasi lea vaega taua o le savaliga i tatou matua. Toe tepa i le aiga, faamanatu i tamaiti, faafetai tele lava. O lea ou te iloa, toatele lava o outou alo ma tatou fanau, ua aoaoina, e nofo loa le tamaitiiti i lona moega, e i ai foi matua, e alu atu foi si tinā ma le tamā faapea, ia fai le lotu, o le a moe, ia e faapena ona tatou i ai. Atonu o nisi o taimi, e le manatu mamafa i ai, ma pei ua na o se masani, a, ioe, pe o se na o se masani. E lelei lea pe afai o faamanatu pea i tamaiti ma i tatou uma, e tele le taua o le faafetai, o le faafetai i le Atua. Pei ona fai mai le auauna a le Atua, a ou manatu ia te oe i luga o lou moega. E ese le matagofie o le alofa o le Atua, o le ala lea e taumafai ai lava lenei polokalame, toe tepa i le aiga, o a mai o tatou aiga. Ae viia le Alii ma le loto maualalo ma lou faaaloalo tele lava. Pei lava ona ou avatu, ona o le polokalame ma le valaauina, na o au lava ia o se tinā, o lou foi lea valaauina mai le Alii. Ou te talanoa atu ai ma lou faaaloalo tele lava, ma taulogologo pea ma faamanatu, auā e tāua lea. Talitonu mai, e oo ina matutua tamaiti, o le mea moni lea. E le galo i tamaiti ia upu na aoaoina ai o lana tatalo. E oo foi ia taita ia. O upu o le tatalo na aoao mai lota tamā i aso o talaititi, e fai le lotu ae le i moe. Ia, o lea lava e manatua, e pei o ni penina foi ia e teu lava i lou finagalo mo tatou lotu. A o le toe faatepa lea o oe ma au i totonu o tatou aiga. O a mai o tatou aiga? Ua ou iloa o lenei taimi, faafetai i le Atua. O lea ua toe lava o se ala, ona maea lea o le masina lona tolu o lenei tausaga. Tusa la, o lea ua maea, le a maea le kuata o le tausaga atoa o le 2025. O le savaliga foi la, toe faatepa o tatou aiga i le amataga. Aemaise lava foi i le tapenaga mai le amataga, i nai fanau, foi atu i aoaoga i le amataina o aoga i lenei tausaga a le fanau. E i ai nisi o aoga sa amata ia latou aoga i le faaiuga o Ianuari. O le mea moni lea na i ai aoga na amata latou aoga i le faaiuga o Ianuari. O nisi foi o aoga sa amata i le amataga ia Fepuari. O lea i lou iloa, o lea ua toe lua nei vaiaso, ona tuua lea o aoga. Toe faatepa i tatou i o tatou aiga. O a mai le savaliga o tatou aiga, aemaise lava tuliloaina ia aoaoga ma alo ma fanau pei ona ou avatu. O lea la a uma le term muamua o le aso, i lou iloa o le aso 11 masina fou, ia o le vaiaso fou, amata foi lea o le masina, ia ona faapena foi lea ona oo atu i tua atu, ia ua faapena ona malōlō ia aoga i totonu o Niu Sila nei, o lou talanoa atu i totonu o Niu Sila nei le tatou atunuu, pei ona i ai le tatou polokalame. Tele iloa i nisi atunuu, ae mo Niu Sila lava ia, e uma nei le term muamua i le aso 11 o Aperila. A o a mai o tatou aiga, e tatau ona tatou faafetai i le Atua. Talitonu lava e eseese o tatou aiga. E faafetai i le Atua ona o lana taitaiga. Toe tepa i lou aiga, ne i galo lava. Le mea lea ou te faamanatu i o tatou aiga, ne i galo ia te i tatou o le tele o nisi o taimi, ia ua tatou fiafia. Ae galo ai ona faafetaia le alofa o le Atua i lana taitaiga i totonu o tatou aiga i le va o matua ma fanau. Faafetai e tele suiga. Ou te iloa e eseese suiga i totonu o aiga, aemaise lava i nai fanau lea faatoa amata aoga. Pe o se faataitaiga, ia faafetai i le Atua. Auā lea na ona ou faamanatu atu mo outou na o loo faafofoga mai toatele o i tatou. O lea ua i ai nai fanau lea pei ona ou avatu faatoa amata i aoga amata. Ia atonu o lena ua amata na masani tamaiti. O masani tamaiti auā e le tuuina atu i faiaoga i totonu o le aoga amata. E ala ona ou fai atu auā lea ou te molimauina, e i ai le suiga o loo alu i le aoga amata lea ou te alu i ai isi o taimi, la e fetagisi lava nai tamaiti foi o la e fou faatoa o atu, o nisi foi o aso e te alu atu o loo i ai, ia ou te alu atu o loo i ai lo latou tinā, o loo i ai mo sina taimi ina ia faamasani le fanau i totonu o le aoga amata. Ia ona tuuina atu lea i aao ma faiaoga ma pule aoga, latou te tausia, a ua toesea atu le tinā e alu i feau ma galuega. Talitonu la i lenei vaitaimi i le amataga o lenei tausaga, E i ai nisi o aiga, toe vaai i totonu o tatou aiga, ua amata ua masani nai tamaiti i totonu o le aoga amata, e eseese aiga pei ona ou avatu. Ua tele faamanuiaga ua i ai. E i ai foi tamaiti faatoa alu i le i totonu o le tulaga lua, ia pei ona ou avatu tatou polokalame amata o lenei tausaga, pei na faamanatu atu ai le suiga. Ae toe tepa la i le aiga i lenei 3 masina, ua toe 2 nei ni vaiaso ona maea lea o le term muamua. O le a se suiga ua i ai si au tama? Talu nei ona i ai i le 3 masina lenei i le amataga o lenei tausaga. Faafetai i le Atua. O talitonu i ai ni luitau na feagai ma oe, na fou foi e le gata i le tamaitiiti pei ona avatu. E le sui ia te ia i totonu o le faleaoga o isi tamaiti, ae na sui ai foi tatou mo nisi o matua, pe o le taimi muamua lea faatoa alu ai pei ona ou avatu, faatoa alu ai le matua i lea taimi, e alu ese atu mo le fale, e momoli le tamaitiiti pe afai o le tamaitiiti muamua lea i totonu o lenei aiga. Ae o a mai, toe tepa i le aiga, o le a se suiga i lou aiga? O le tatalo lava, ia maua le onosai. O a ni suiga, afai o ni suiga e le lelei, tatou taumafai ina ia i ai pea le onosai ma le faapalepale. Afai o faigata na adjust tamaiti i totonu o le aoga, ia maua pea le onosai ma le faapalepale. Ae ou te talitonu mo le toatele, e ese le lelei, e le umi lava ae fiafia tamaiti i le siosiomaga fou o i ai ma faiaoga ma puleaoga. Aua o lo o lava foi lo latou silafia ma le iloa e faatinoina ai a latou galuega. Ia, avea foi lea taimi o se taimi e fiafia ai tamaiti, e faapena ona embrace le faiaoga tamaiti, faapena ona latou taliaina, ma ia faapena ona aoaoina ma le suiga na ua mai o tatou aiga. Tatou lagona, aua ne i galo ia te i tatou ona tatou faafetai i le Alii i nei mea uma. Aua ne i o tatou manatu o pau lava o le olaga. I lau tatalo i o tatou aiga, aua ne i galo ona e faafetai ma tatou faafetai i le Atua. O le amataga, o le fatu lena ua totō i totonu o le amataga o le soifuaga o le olaga o le fanau, e eseese uma. Pei ona avatu o tamaiti lea e tuliloa pea i lau faamatalaga, ua ou toe avatu, ona o lea toe 2 vaiaso tuua le aoga i totonu o tele o aoga. Ae a isi aoga, talitonu e faapena e fou foi. E i ai luitau mo nai fanau i totonu o nisi o faleaoga, ae ou talitonu na i ai le alofa o le Atua i nei aiga uma lava ma i tatou uma i o tatou aiga, i le suiga pei ona i ai. E viia ai le Alii, ae tatou taumafai e tuliloa pea o matagofie o le Atua. Pei ona i ai suiga pei ona ou avatu, e i ai nai tamaiti la e fou foi pei ona avatu e o ese mai Samoa, o ese avatu i nei Aukilani, la e o i lalo i Universite, o mai i luga i nei. Atonu o le a iloa foi i i lenei foi vaitau o le a aga atu ai Atua ma fanau e feiloai ai, ia, po o le a le suiga na i ai i olaga o nai fanau. Ae aua ne i galo, ona tatou afea le mamalu o le Atua, ma faafetai i le Atua ona o le fesoasoani i aoaoga a le fanau. E fai pea lo tatou tiute, tamā ma tinā, fai pea lou tiute o le, o le i ai pea mo tamaiti, be there for your children. Ae pei ona ou avatu i tele o tatou polokalame, e tele faataitaiga lelei i le va o matua e tatau ona vaaia e le fanau. O le va lelei lea i le nofo vaavaai mai o tamaiti i le fealofani o matua. Ia, ne i afaina se finagalo o se isi, ae ou talitonu o mea uma lava nei i totonu o lenei polokalame. A vaai mai tamaiti i le fealofani ma le alofa o le tamā ma le tinā i le tasi, o uiga e vaai mai, pei ona ou avatu ai ai ni faaletonu te, aua ne i o tatou faatauvaa i nisi o taimi, pe feupuai. Nisi o upu e lafo i luma o le fanau. E faalogo tamaiti, tulou lava, o le gagana faaaoga e tatou. E malosi upu e tautala ai e lafo o le tamā po o le tinā i le tasi i le tasi. Ae o le tatalo lava ma le faaaloalo tele lava ia te au, o i ina o le faleaoga muamua lava pei ona ou avatu. le tatou i ai pea o le faaaloalo, o le faafetai, aua o nisi o taimi, e pei ona ou avatu, e le mapu lava lau taulogologo, tulou, pe te le fiafia ai lou finagalo ae ou te faamalie atu. Nisi o taimi tatou te aoao tamaiti, o le ala upu, faafetai, faamolemole, ae faalogo mai i le tele o taimi, e tatou te le faia atu. Faafetai i matua e i ai nisi o lo o faia pea, a o le fafagu, o le fafagu a le toe tepa i le aiga, afai e te le o faia le faafetai atu ma le faamolemole atu i le fanau, talitonu o i ou te avatu ai, o se oe lava ma o tatou o faiaoga muamua. E tele ia, e tele ia o le feau lea e momoli atu i lau faafetai atu, ma e tago atu fusi mai ma e fai atu lelei oe tama lelei, teine lelei. O upu a o lo o momoli atu ai lea lau nisi o taimi, e tatou te le faia, tulou lava, pe tatou te le faia foi, tulou lava i o tatou lava taitoalua, pe na ona fai atu faapea, aumai lava le mea galu, ia, a la e faalogologo mai ia le tamaitiiti a, na ona aumai lava. Ae ia te au ma lou faaaloalo lava, a faalogo foi le tamaitiiti e fai mai, oh faafetai, faafetai lava, ia, se faamolemole lava se i tuu atu lava mea ia i totonu i o. O la e pue, e tou te silafia foi, o tamaiti, o mea pue ata sili ia, o mea pue leo, latou te iloa uma o tatou tu ma aga ma mea uma ma lou faaaloalo tele lava. Aua ne i o tatou faatamala, e oo lava i le mea lea, puni atu faitotoa lena, e fai atu tamaiti, e manaia foi. Ia, faafetai, ia, sau laia ta omai i, ta puni faitotoa faamolemole. O tala foi ia ma lou faaaloalo tele lava. O mea o lo o tautala i ai aso uma, ae tele le feau o avatu ai. Po o le alu atu i le taavale e piki mai le faleaoga, ia, tapuni le faitotoa faamolemole, a, pei o le uiga, ia, uma foi si tamaitiiti lea ua tapuni. Tulou lava, faafetai. Aua ne i afaina lou finagalo. Nisi o taimi, tatou te le manatu mamafa i ai i upu ia. At the same time, o le tele ia o le feau la e avatu ai. O le mea moni lava lea. Aua ne i faatauvaa ia te oe le lua talanoaga, lau lua conversation lea ma si ou tama ma si ou atalii, ne i e faapea o la e laiti tamaiti. Ae pei ona ou avatu, e le na seiloga e alu i le isi aiga, pe i luma o tagata. Ae mafai lava i tatou i lo tatou siosiomaga, toe faatepa i le aiga, toe tepa i le aiga. Pei ona ou avatu, o nai mea iti ia e manatu o nisi, ae tele le feau momoli o i ai pei ona o le talaina o le taavale, tapuni le faitotoa faamolemole, faafetai i ai ina ua uma. E lagona le tamaitiiti ma o se aoaoga taua foi. E le na o ni mea tetele foi ia, uiga o lau tala seiloga e alu atu i luma o tagata, faatoa iloa fai le upu tulou. A o au foi, e oo foi iā tatou ia, savali foi i luma o nisi o taimi pe tago atu i luma o se meaai o lo o i luma o se isi tagata, ae tuu atu i ai lou aao, e te fai atu foi, tulou lava. A o lo o aoao atu ai ia fanau mo nei uiga ma tatou faafetai ai i le Atua. Tiatia, ia, pe tuu atu i lau susuga mo se tā faasalalauga faapisinisi, ia ona toe foi mai ai lea, ma lou faaaloalo tele lava, faafetai. Ia, faaopoopoga tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao. Pei ona ou fola i le amataga, o lea ua 3 masina, tusa ua lea ua kuata o lenei tausaga, ua toe nei o se aga maea lea o lenei masina. A o lo o tumau pea le alofa o le Atua. A i ai suiga i totonu o tatou aiga, toe tepa i le aiga. O le a ni suiga i totonu o tatou aiga i lenei 3 masina? Po e lagona ma ou lagona foi, mo au foi ia ma lou aiga. O ou faafetai i le Atua i lona alofa, ona ona faamanuiaga i totonu o tatou aiga. Tele lava o taimi tatou te mafaufau, ioe, i ai luitau ma faafitauli ma mea feagai ma i tatou. A ia tatou manatua pei o upu na amata tatou te faafetai i le Atua. Ia tatou manatua o ia i taimi uma o lo outou soifua ma lou foi ola e faafetai ai. Tele suiga fou, a i ai foi faafitauli e tatou te faafetai na i ai le Alii na fesoasoani mo tatou aiga. A lea ua i ai na i ai le suiga, e ui o se taimi itiiti, a i ai se suiga i totonu o tatou aiga. Ou te manatu ai nai o tatou matua matutua, o tele ia o nai uo, aiga i totonu, ou te manatuaina lava e au tele o taimi. Faafetai tele lava, I just want to acknowledge ma ou manatua, tele ia o nai tuaa sinasina o si tatou atunuu matua. Ou te iloa e faafofoga mai pea polokalame a le Toe Tepa i le Ai. E ui ina le valaau mai, ae talanoa mai o lo o faapena ona faamanatu pea mo i tatou uma lava. E faapena ai ona acknowledge le tama ia Lilomaiava ma le tinā ia Falefua Silulu, o si lou matua, tulou lava le tinā ia Oli, o tinā ia Tuesale, se ana whanau i Australia, faapena i Putau. O, ua te'i lava mai e le alii i lenei taimi, lou manatua o nei tuaa sinasina. E aoao le whanau ma tauave o latou tiute i totonu o aiga, e faafetai ai i le Atua. Loto mamao atonu latou, ae o outou faafetai, outou galuega lelei uma lava o loo faia mo alo ma whanau i totonu o tatou aiga. Le tinā, tulou lava ia Talosaga Polotiu Atoa. Ase lenei tinā ou te iloa le tele foi o lona sao i whanau, lea foi la ua auauna atu i nisi o taimi tonu nei. Ou te manatua, ona o le faafetai i le Atua. Faafetai e i ai matua, o matua o matua, totō le fatu, o loo faapena pea na luluina, o loo faapena pea ona i ai mo ai. Aemaise le paia ma le mamalu, o outou uma lava matua, ua lava i ia igoa ua faalau, aua o talitonu o lo outou paia ma le mamalu, o loo aoao le whanau, whanau a whanau. Toe tepa i le aiga, pe ona ou fai atu, o le role lea, po le valaauina lea, mai lava i matua o matua, seia oo mai i a latou whanau. O lea ua i ai a latou whanau, o lea lava tatou te tauaveina pea. Toe tepa i le aiga e faamuamua le Atua i o tatou aiga. Ae i ai o tatou tiute tauave pe ona ou avatu. Pe ona avatu le polokalame o lena vaiaso ua tuanai atu. O lea tapena mo le vaega lea tau o le Polyfest po o le Polynesian Festival. Faafetai ua i ai avanoa e aoaoina ai le gagana ma tu ma agaifanua a le Pasefika. Tasi lea vaega e tele i ai a outou galuega. Faafetai tele lava. Toe tepa i le aiga. O se lagona ia te au. Faamanuia le Atua. Nei taimi, o lea ua tatou vaaia le tele o le au unemployed po o le leai o ni galuega. Ae tatou vaai i mea lelei, the positive side po o itu lelei. E i ai se galuega fou ua avatu e le alii i totonu o lo outou aiga. Afai o faafofoga mai se aiga ua i ai se ua i ai se galuega fou, faafetai i le Atua. Aua ne i galo o nisi o taimi, pei tatou talanoa na o mea tatou te mananao ai. Ae galo, ia tuliloaina i totonu toe tepa i le aiga le faafetai i le Atua. Ua mai ua i ai le galuega fou, sa leai se galuega a tamā, a lea ua i ai le galuega, sa leai se galuega a tinā po o le atalii po o le afafine, o lea ua i ai le galuega ua tulai mai ai. Aua ne i galo o la tatou faafetai pe ona ou avatu. Toe tepa i le aiga, faamanatu ma aoao le whanau ma i tatou uma lava. Tatou uma e oo foi ia te au ma lou aiga. Ia ou manatua ona ou faafetai i le alii i valaauina fou e le gata i galuega fou, ai se tiute fou o tofia ai oe e le Atua. Totonu o lou aiga, o lau ekalesia, o lou fale faigaluega, o le faamanuiaga a le Atua. E faigata, e i ai luitau nisi o taimi po o se galuega fou. Ae i ai le alii e mafai ai mea uma. Se isi vaega, toe tepa i le aiga. Atonu mai lena amataga o lenei tausaga, sa leai se pepe fou i totonu o lo outou aiga. A lea ua i ai le tamaitiiti, ua i ai le pepe fou ua tuuina e le Atua i lo outou aiga. Aua ne i galo na faafetai i le Atua. E i ai luitau, e i ai faafitauli, ae peitai ane, aua ne i galo. O vaega uma ia o le soifuaga i totonu o le fale, totonu o lou aiga, in your home. E i ai ia tulaga uma ia, ae tatou te faafetai i le Atua. E auala eseese mai fesoasoani, tapenaina, o lou toalua, o lau whanau, faapena o alii ma tamaitai fomai, o le tausi soifua, lea i ai mo oe. Aua ne i galo na faafetai. E ese le tāua, fai ua i ai le oloa tāua i totonu o lo outou aiga. I ai nisi ua outou silafia ua faamanuiaina, nai matua tuaa sinasina. Pei ona i ai le tulaga o sitiseni lea ua i ai i totonu o Niu Sila nei mo tatou tuaa. O lea ou te molimauina, e i ai foi se tasi o tinā o lo o matou mafuta i totonu i si a matou Ekalesia. Ua afio mai lea ua matou faitaulaga, ua faamanuiaina. Sa matou le faatasi i le amataga o le tausaga, a lea ua matou mafuta. O le uiga o se faamatalaga, toe tepa i lou aiga. O a faamanuiaga a le Atua na i lou aiga ma o tatou aiga? Aua ne i galo ona tatou faafetai pei ona ou fai atu, lea ua matou mafuta ma se tasi o tinā ua faimalaga mai, lea ua matou i ai, o lea ua faapena ona faamanuiaina. Toatele nisi o tatou aiga, matua, i ai foi se tasi o tinā na ou alu atu i se fonotaga a tinā a le Ekalesia, ae tala fiafia mai, fai mai ia te au, ese lou fiafia o lea ua maua lou sitiseni Niu Sila. O se tasi o tinā sa tautaua ai Samoa, o ia o se tinā tamoe i aso ua tuanai, alu i taaloga representinga Samoa i taaloga i atunuu e mamao, o lona suafa o Dawn Rasmussen. Ae fiafia fai mai, Eti, ua ou fiafia, o lea ua ou nofo mau i nei, o lea ua, o le afakasi, ae o uiga o lau tala, o le mea ia e tatau ona tatou faafetai ai, o faamanuiaga a le Atua i o tatou aiga, mai lenei 3 masina ua ou aumaia le 3 masina lenei mai ia Ianuari ia Mati. Le tele o le alofa o le Atua e le gata la i aoaoga ma suiga ua i ai, ae faapena foi i totonu o tatou aiga. Ua i ai pepe fou, ua i ai faamanuiaga eseese i totonu o tatou aiga. E i ai foi nisi ua faapena ona faatasia aiga po o le faaipoipoga, po o a tulaga o i ai. Nisi o aiga, o le faaiuga o le tausaga na tuanai nei, e le i faaipoipo se isi o le fanau. Ia o lenei taimi, ia o lea ua i ai se faaopoopoga o si au tama, tulou lava, o si au tama teine fou lena ua i ai si ou alo, po ua faaipoipo mai i si ou alo tama, ia po o le teine foi ua faaipoipo mai i si ou atalii. O a tatou fanau, tatou alolofa ma faafetai i le Atua, o faaopoopoga ia pe ua ou avatu, o faamanuiaga. Toe tepa i le aiga, o a faamanuiaga na i outou aao ma o tatou lima? O nisi o taimi tatou te manatu lava, ma lou faaaloalo tele lava, o pau lava o mea ua tutupu. Ae ou te tau atu ma lou faaaloalo tele lava, ave le faafetai i le Atua. E i ai faamanuiaga a le Atua na ua i lou aiga. E tala tatou laina tiatia ma lou faaaloalo tele lava, afai lava e i ai se tasi e fia valaau mai, faamolemole lava, matagofie lou faailoa mai, o le a se faamanuiaga, o le a foi le alofa o le Atua, po o se luitau na feagai ma lou aiga, ae ua mafai ona fesoasoani i ai le Alii, ma faateleina ai le silafia ma le iloa, aua o nisi o taimi, e i ai luitau e feagai ma tatou aiga i lenei 3 masina ua tuanai atu, ae na avea ma ni aoaoga lelei i le va o matua ma fanau po o le tatou aiga lautele. Faamolemole tiatia pe mafai ona tatala le tatou telefoni, pe i ai foi se isi e manao e valaau mai, faaalia sona finagalo i lea itu, o le a se suiga i le aoaoga a le fanau, o le a foi se suiga i lou aiga, o le a se mea ua silafia ia te oe, faamanuia ai le Atua, o le a foi se luitau feagai mo tatou aiga o lo o i ai le Atua. O nisi o faamanuiaga toe tepa i le aiga, i ai nisi o aiga, o nisi o faamanuiaga e auala mai i taaloga, nisi o tamaiti ou te iloa, atonu avatu se faataitaiga lea, e i ai faamanuiaga a le Atua tonu o aiga e auala mai i tamaiti e taaalo i taaloga ia pei ona outou silafia. Nei vaitaimi, toatele ia o e tauva ina ia taaalo. Ua avatu se faataitaiga i totonu lava o Niu Sila nei ia i taaloga ia o le lakapi. A lea ua ou vaai atu i taaloga i le po o le vaiaso ua tuanai nei le Aso Toonai, e uma faatalanoa mai, e i ai tamaiti e i ai o latou, o tamaiti Samoa, e nonofo sa i nei o Aukilani, ae ese le tele o le alofa o le Atua, o le suiga lea lea ou te fai atu ai, e faafetai ai, ae ua o atu i tua atu o Aukilani, lea ua taaalo mai le au lea na malo le Crusaders, i ai se tasi o alo o fanau Samoa ua taalo mai, e faafetai. Le uiga lea o lau tala, e i ai suiga, e faia e le Atua i totonu o aiga. E ese le la masina ua tuanai atu mo le amataga o lenei tausaga, Ianuari, Fepuari, Mati, e tele suiga. Toe tepa i lou aiga, o a ni faamanuiaga? E le gata o le uiga o lau tala, le na o lea tama taalo ae toatele. O galuega lelei uma, o se tasi sa leai se galuega pei ona ou avatu, a ua faamanuiaina, o se tasi o se tagata sa galue lava foi, a lea ua avea ma supervisor, ua siitia le tulaga, ua avea o se taitai, ua fomeni i totonu o le latou galuega. O galuega lelei uma, o se tasi o tamaitai faiaoga, ia ua avea ma pule aoga. O le uiga lea o lau faamatalaga, e i ai le suiga i le masina e 3 nei na tuanai atu. Sa faiaoga i le tausaga ua tuanai atu, amata lenei tausaga, o lea ua avea ma pule aoga. O suiga ia, o tonu i o tatou aiga, e tatau ai ona tatou faafetai i le Atua. Aua ne i galo, toe tepa i lou aiga. Po o aoaoina ea lou finagalo ma lou foi loto, pei ona ou avatu o se tala ma le loto faamaualalo ia te au te avatu, ou te taumafai foi au le mafai o te faia ia faatinoina i lou lava aiga. Ina ia tatou maua le agaga o le loto faafetai i le Atua i mea uma lava ua ia faia mo tatou aiga. Tonu o tatou aiga potopoto, o matai o aiga. Tasi lea vaega ou te iloa, toatele ia o tatou aiga. E i ai se tasi i le amataga o lenei tausaga, tulou ma lou faaaloalo, e le i ai se suafa o matai, ae peitai ane, i le alofa o le Atua ma le finagalo i totonu o le aiga, ua faasuafaina ai, ua tulai mai, ua avea o se suafa matai i totonu o se aiga. O mea ia i tatou lava ia o tagatanuu Samoa, filifiliga ma le alofa o le Atua i totonu o tatou aiga. E leai se mea e faatauvaa, leai se galuega po o se valaauina, po o se tagata e faatauvaa i le Atua. E i ai le alofa o le Atua i o tatou aiga uma lava pei ona avatu. Le amataina o aoaoga a le fanau i lenei tausaga, o lea ua toe 2 nei vaiaso, ona tuua lea o le aoga. Ae o a suiga o lo o i ai, tatou te faafetai i le Atua o lona alofa, aua aua ne i galo, pei ona ou avatu le toatele o nai fanau ua tuua aiga i Samoa, ua faimalaga mai i Niu Sila nei, ua omai aoga i Universite, tatou tatalo foi i ai le filemu o le Atua. E i ai foi nisi o aiga, o lea ua fou, lea ua faapenei lenei tausaga, lea ua outou afifio mai, ua outou alaala ma papaaao i totonu o Niu Sila nei, na e atiae outou aiga. O a mai lo lua aiga? Ia maua le loto tetele, e tele le suiga. Ou te le iloa, aua o nisi o aiga e omai o matutua, o matua alo ma fanau, nisi foi o nai aiga talavou, pe ua i ai se fanau pe leai. Ae i ai le suiga na ua i ai mo lou aiga. Pe faigata e taumafai foi lea ina ia matani i le olaga fou i totonu o lenei atunuu, to adjust to a new life, a. Aua o nisi o taimi faapea, ia na ua tou silafia e le o toe fou, e le faapea pe o aso la ua leva a sau loa le tagata i Niu Sila pei ua faapea, ia ae o lea na ona sau lava ia maua manuia. Ae e oo mai foi lo outou paia ma le mamalu tou te afifio mai, amata foi ona faigaluega. Toe tepa i lou aiga. O a mai le amataga i lenei atunuu fou, e o le tatalo ia agalelei le Atua, maua le loto tetele, i ai se galuega fou, faatinoina aua le atinae mo ni aiga talavou faatoa omai mai Samoa. O le amataga fou, amataga o lenei tausaga, pei ona ou avatu mai ia Ianuari e oo mai i le faaiuga o lea toe nei o se vaiaso uma lenei masina. Ae i ai le suiga, i ai se suiga i totonu o lou aiga. Faamoemoe i le Alii pe afai e fou foi le tau, fou foi le siosiomaga, fou foi le olaga o le a i ai nei, ae faafetai i le Atua. Pei ona avatu o le auga o lenei aso, o se luitau mo i tatou, aua ne i galo le faafetai i le Atua. Afai o tatou faatamala seiloga o ni mea tetele lava, o le lagona lea ia te au, o le a ni faamanuiaga tetele faatoa faafetai i le Atua. A ia tatou manatua o a mea iti, e taua mea uma le finagalo o le Atua mo lou aiga. Pei ona ou avatu, e fou le siosiomaga ia te oe, ae o lo o alofa lava le Alii ia te oe e tapena se galuega fou, tapena lou finagalo e maua ai ni uo fou, o le a faapena ona feiloai ai o se falefaigaluega. Afai foi po o le a le finagalo o le Atua e fou le Ekalesia, o le a lua tapuai e tapena e le Atua mea uma. O le mea moni lava lea, e fou le siosiomaga, ae fai mai foi e faamaoni le Atua. Na le tusi a Auega fai mai, e fou mai le alofa ma le faamaoni o le Atua i taeao uma lava. O lea o totonu o tatou aiga, toe faatepa i tatou i totonu o tatou aiga. Tele ia o mea lelei e mafai ona maua e o tatou aiga, ae aua ne i galo le tatou faafetai. E tasi vaega ou te fia talanoa atu ai, e malie le vaega lea, ae o luitau ia, mo nisi o tagata, tulou lava, mo le tulaga o le soifua maloloina. Toatele o tatou ekalesia, e i ai foi la o tatou aiga. Toe tepa i totonu o tatou aiga, e i ai polokalame tatou ekalesia, e faapena ona i ai le soifua maloloina. Toatele la, ma le faaaloalo toatele o i tatou, ia, e taumafai foi lea ina ia faamama le weight o le tagata, tele le puta, tele faapena. So, e i ai polokalame e faataatia for weight loss, ina ia lusi le weight o le tagata, slow ma le faaaloalo, aua ne i se isi e afaina sona finagalo, don't be offended. But o le mea lea lea e taumafai i ai o tatou tagata Pasefika, e te le o toe po se lilo i le tele o polokalame a le soifua maloloina, o tuliloaina le vaega lea o le challenge po o le luitau mo le aveesea lea o le tino mamafa ia te i tatou, to lose weight. O le uiga la lau tala, o a mai tatou aiga i lea vaega. Atonu e i ai ni polokalame o tatou aiga ma tatou ekalesia, ia o le achievement po o le, o le faanaunautaiga o le faamoemoe ina ia lusi le tagata aua e maua ai le fesoasoani i lo outou soifua ma lou ola maloloina. Uiga la o le faamatalaga i lenei taeao, a mai tatou aiga, tatou auai ia polokalame a le soifua maloloina. I nisi o lo o i ai polokalame a le soifua maloloina i totonu o ekalesia, ia po o lou lava aiga. E i ai foi aiga e fai lava challenges, o lea ou te iloa i aiga, fai lava challenges latou ia i le va o le auso ma o latou agane ma latou fanau, omai fai a latou challenge. O lea ou te iloa i totonu o si a matou ekalesia, o lo o i ai le polokalame lea a le Enuaola, e tau la o le 8 weeks challenge. O ma, ua uma nei la na fua, o a mai o tatou aiga, a i ai le taimi mulimuli o le a toe fua ai. Ae o luitau ia mo tatou aiga, e fesoasoani ai mo le silafia tulou lava, mea tatou te taumamafa ai, o mea aai ai, o le fuafuaina, o tulaga uma lava aua le manuia. Toe tepa i le aiga, o e finagalo ma ou manatu e tāua lou soifua maloloina. 8 vaiaso o le luitau lea o lo o matou i ai matou, 8 weeks challenge, tusa o le 6 vaiaso mulimuli ane, o le a toe fuaina ai, oi 7 vaiaso mulimuli ane. Na faatinoina lea vaega i le vaiaso Sa ua tuanai atu. O lea ua toe 6 vaiaso, ia ona toe fuaina lea. E, na o le 8 vaiaso lea matou te o ai. A o le uiga o lau tala, toe tepa i lou aiga. O silasila totoa ma faatauaina foi. E tāua le soifua maloloina. Ae tasi ia luitau o lo o faapena ona taumafai i ai, ina ia silafia ma le faaaloalo tele lava o mea e tatau ona faatinoina. Aua le soifua maloloina i le faamamaina lea o le tino, faafetai lava i e o lo o tuliloaina ma manuia nei tulaga uma, ae mo i tatou e manaomia le fesoasoani ina ia faamamaina, ae silafia i latou o le a le mamafa e tatau ona i ai lea tagata ma lou foi tinā, e fuafua foi i o tatou tausaga, e faapena ai ona tatou iloa silafia ma le faaaloalo tele lava o mea taumafa, taimi tatou te momoe ai, o tulaga uma, o vaiinu tatou te taumafaina. Ia e le fou lau faafofoga. Toe tepa i lou aiga, o a mai tatou. O nei mea uma o nisi o taimi pe talie foi, pe faapea foi ui e leai lava se mea faapena, e pule lava le Alii i lou soifua ma lou ola. E moni lea, a o lo o aumai foi e le Atua faautauta e lelei ma le mafaufau tonu ia te oe, sou finagalo ma lou foi iloa, ina ia tausia o tatou tino, aua e fai mai e afio le Alii i totonu ia te i tatou. Lea e tatau ai foi ona faatauaina le vaaia o tatou tino. Ae tasi ia o mea o lo o taumafai polokalame Toe Tepa i le Aiga e faamanatu atu. Toe Tepa i le Aiga, o lo o faatauaina ia te i tatou le tausiga pei ona ou avatu o lo o i ai challenges ia ma luitau o lo o faia i totonu o Ekalesia ma lou foi aiga. Faafetai pe afai o silasila totoa lava i tatou ia, le amataga mai lenei 3 masina, ua oo mai i lenei taimi, o a mai o tatou aiga. Na ona ou faamanatu lava, toe vaavaai ma le totoa, vaavaai ma le alofa, aua e finagalo le Atua ia manuia o tatou aiga. Pei ona ou avatu, eseese uma o tatou aiga, ae alofa le Atua i aiga uma lava. Mai ia te oe le tama o le tinā o matua o matua seia oo i fanau, fanau o fanau. O le mea moni lava, e le faapito le alofa o le Atua i se tagata e toatasi. O i tatou lava Samoa, e tatou te tautala pea o i tatou o le au kerisiano o le fanau a le Atua. Finagalo foi le Atua i fai foi le tatou itu ma le mea e finagalo i ai le Atua e faatino e tatou. Ae pei lava ona ou atu e le na o tatalo lea liie ma lou faaaloalo tele lava. Masani lava ona ou faia lea tala ma le faaaloalo. Ia e alofa mai, ia ou manuia, ia ou malōlō. Ae e i ai foi la tatou vaega taua, toe tepa i lou aiga ma lou aiga. O tatou faapena, tatou taumafai foi tatou i le mea tatou te mafai i ai mo le manuia o tatou aiga. Ua aumai e le Alii le saolotoga i o tatou aiga e atinae ai. O le poto ma le atamai e mai ia te ia lea e taitai ai o tatou aiga. O lea ua toe nei o se aga ona maea lea o le kuata o le amataga o lenei tausaga. Ae e vaai i tua, o a ni tāua ma ni matagofie ma le alofa o le Alii i lou aiga. Talitonu o le tele ia, a, tele ia, don't take things for granted. Aua ne i tatou faapea, o mea lava e tupu. A lena e te silafia, na ia le fale na e te alaala ma e papaaao ai. E le taavale o lo o e fealuai ai. E i ai uo ma e masani o lo o alalofa ia te oe. O lo o i ai le galuega o lo o tausia ai lou aiga. O lo o i ai le Ekalesia o ou matua faaleagaga, tulou lava ma le faaaloalo, e te mapu i ai, e talanoa i ai. Mo aiga talavou, o na i ai nai outou matua, tou te talanoa i ai i taimi o fesoasoani mai o faafitauli ma luitau. Le mea moni lava, e i ai luitau, e i ai tulaga pei ona ou avatu, e i ai luitau, there are challenges in life, e le mafai ona alo ese mai ai. Ae o le mea moni, e mafai mea uma lava i le alofa o le Alii. A faamuamua le Atua, saili, e auala mai le alofa o le Atua eseese, tonu i le Ekalesia i ou matua faaleagaga, auala mai le alofa o le Atua i ou uso, i lou lava tuagane. Ua ou talitonu i lena mea, e auala le alofa o le Atua i lou lava uso ma lou tuagane. E mafai ona ou talanoa i lou uso e aumai lana upu fesoasoani ia te au. Fesoasoani mai ia te au i taimi e i ai se mea ua ou lagona ou te manaomia ai lana fesoasoani mo au lava ia o se tinā matua. Masani ona ou talanoa i si ou uso laitiiti i Samoa. O le mea moni, e mafai lava e tapena e le Atua, toe tepa i lou aiga. E i ai le Alii i taimi uma lava. Pau lava le lagona i lenei taeao, ua maea le 3 masina, la alo atu foi nai fanau. Tele ia o mea ia o lo o faafeagai mai ma faasaga atu i ai nai fanau pei ona outou silafia le taua foi o lena vaiaso o muamua. Ia alofa lava le Atua i nai matua ma aiga uma lava i totonu o Niu Sila nei o lo o feagai. E taua lea taimi, taimi taua mo vaega lea o tamaiti Pasefika. Manaia foi polokalame a Ekalesia o lo o faataatitia, aoga Aso Sa, matua ma lou faaaloalo tele lava. Ia aua o lea ou te talanoa atu au, o luitau ia faaletinā i le galuega a le Atua, faamolemole, ia ave tamaiti i le aoga Aso Sa. Ia, pei lava lou alapō foi lea, tulou lava ma lou faaaloalo, e te manao e vave ave lava le tama i le aoga ma le teine i le aoga foi le tulaga lua pe i faapena foi, tulou lava, Ona e fiafia foi i le tala-po i le taeao ma lou faaaloalo, e avatu tamaiti i le aoga Aso Sa, a? E pei foi ona e fiafia alapo lava i le taeao e te alu e te faigaluega, tulou lava. Pe o tala foi e fai ai si ou, si ou aga nei o Tiatia, le tofa ia Tiatia. Pei ona alapo foi o Tiatia e sau i le alaleo. Ia faapena foi ona alapo foi Tiatia e alu i sauniga i le Aso Sa. Faapena foi ia tatou uma lava. Tulou lava Tiatia pei o se faataitaiga faapena. Pei o le uiga lea o le tala, ia alapo lava e ave tamaiti i le aoga foi lea tulaga lua. Faapena foi la ma le agaga faaaloalo mai ia te au o le tinā foi o le galuega. Ta te manaomia foi le alapo, aumai tamaiti i le aoga Aso Sa, faamolemole lava, pe o le talosaga lava ia ona o le galuega, toe tepa i le aiga, toe tepa i le aiga. Nā mai o tatou aiga i nei masina e tolu, toe nei o lea pei ona ou avatu o le a tuua aoga, ae i ai lagona e tatau ona tatou faafetai pei o upu na faitauina i le amataga, faafetai i le Atua, manatua o a ni luitau ma ni faafitauli, ae fai mai le Afioga Paia a le Atua, e fou ma faamaoni le Atua i aso uma lava. Faafetai tele lava mo le taliaina o totonu i tou maota ma laoa. Faafetai foi i lau susuga Tiatia mo le faaaogaina o lou suafa e ave ai se faataitaiga, ae ia foi le viiga i le Atua. Tatalo lava o le a foi se tala ia te au nei le tinā, ua le talafeagai ma lau faafofoga, ia, lafoai nuu le aina. Moni lava, e i ai faatamala ma masei, ae oe lou finagalo faatamalii, ia o le a magalo ai se leo o au nei le tinā. O le tatalo, ia, tapena lo outou soifua ma lou ola, tatou feiloai ai foi i lena vaiaso o muamua. Ae manatua, o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.